Ustad, Ustad الكلمة الكردية الأصيلة العرب في معاجمهم ما بيقولوا كلمة هي عربية، يقول فارسية هي. هيك بيقولوا. أمر طبيعي، الشعب ما يكون عنده دولة، تم احتلال أرضه، بالتأكيد الغزاة والمحتلين راح يسرقوا كل شيء. أستاذ لحد الآن، إلى الآن في شمال كردستان، في بتليس وفي مدينة هيزان بالتحديد، للآن بيقولوا أستاذ، أستاذ جاي من أوستا، أوستا أي المعلم. لحد الآن نحن بنقول للمعمرشي اللي بيعمر البيوت هوستا، هوستا. وللأستاذ كمان عم نقول مام، مام أوستا، مام أوستا. مام تعني العم أو الرجل الكبير، وأوستا هو صاحب الحرفة، المعلم يعني. خربت، خربت، خربت. حاليا المغرب مباراة ودية مو إيفان؟ أستاذ كلمة كردية، كلمة كردية، كلمة كردية خالصة. أستاذ، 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 ماموستا. مع مين عم يلعبوا إيفان؟ المشكلة هالسنة كلمة دفتر، دفتر كلمة كر-، يا خليني أحكي. إيفان مع مين عم يلعبوا؟ لأنه ما شاء الله هالسنة ما راح نشوف كأس العالم. بأمريكا وبرازيل وين بدنا نشوفها؟ عمري 13 أتكلم معك كأنه عمري 40 سنة. أنت عمرك 13 سنة؟ ما شاء الله. هني ومدغشقر. دفتر طبعا بحسب الوثائق البهلوية الكردية من الحضارة الساسانية، دفتر، دفتر كلمة كردية خالصة، دفتر. ف لاعتقاد الكرد انه اوكي كلمة صارت عربية، بما انه العرب يستخدموها وعم يدعوا انه عربية، فالكرد صاروا لانه سهل عليك جدا اذا كنت عارف باللغة الكردية انك تبتكر كلمات. صاروا يقولوا بلويس، لينوس، لينوس، نوس هي الكتابة، لينوس يعني تنكتب عليها هي الدفتر، لينوس. هاي هي دستور ديوان 1,000,000%، كلمات كردية، 1,000,000%. أيضا، كلمات بهلوية، وكل شيء موجود، كل شيء موجود بالوثائق البهلوية. مؤيد أمازيغي عم يكتب كمان كتير كلمات أمازيغية صارت فرنسية بعد ما جاء الفرنسيين احتلونا. تأكيد عزيزي أنه الأمازيغ شعب قديم عريق، وحضارة نوميديا حضارة قديمة جدا 2900 سنة. المغرب مغربكم انتو. يلا اسمعوا اقروا رامي شو كاتب، راح ثبت تعليقه. مثلا كلمة ملعقة صارت فرشيتا. ها طيب مؤيد هون بالقناة انت دور قناتي، دور على، دور اكتب بقناتي الأمازيغ الماضي والحاضر النضالي، في حلقة كاملة عن الأمازيغ مع السياسي الأمازيغي، يوغرتين مريدي. اسمع الفيديو. Aha مون الكاتب أنا ضليع باللغة العربية وأعرف جذور الكلمة إن كانت عربية أم لا. طيب جهنم، شو رأيك بجهنم؟ احكي لي عن جهنم، شو وضع جهنم؟ طبعا أنتم تستحقون الاهتمام، كونكم شعب قديم. إن شاء الله الأمور تعود إلى مجراها، يعود الأمازيغ إلى لغتهم. برافو. مون غير عربية، السبب لأنه أصلا جهنم اسم غير قابل للصرف، بالتالي غير عربية. هي كلمة جهنم أيضا من مقطعين، كلمة سومرية، جا نم، جا نم، جا بمعنى مكان، الكرد نحن بنقول جي، نم، نم يعني السفلي، نحن بنقول نزم، جي نزم، السومريين كانوا يقولوا جا نم يعني العالم السفلي. فجهنم كلمة سومرية وبالتالي كلمة كردية أيضا. الملك شيشناق أسس أسرة حاكمة لمصر. طبعا عزيزي أمر طبيعي تأسسوا دولة وحضارة وإمبراطورية كمان. أكرر، شعب قديم عريق جذوره ممتدة في التاريخ، الأمازيغ. برافو برافو مون، حتى دينار ودرهم غير عربية. برافو برافو. أيضا موجودة في الوثائق الساسانية، دينار ودرهم غير عربيتان، عسكر جندي غير عربيتان، عسكر جندي غير عربيتان. جندي لسه أقدم من الكلمة هاي، أقدم من الحضارة الساسانية، جاي من تسمى الحضارة الميدية، 612 و 670 أيضا قبل الميلاد. جندي لأنه كانوا يسحبوا الجنود من القرى القرية بالكردية جند، فكانوا بيقولوا جندي، يعني القروي عم تسميه جندي، القروي جندي، فجندي جندي العرب حولوها إلى جندي، فكلمة جندي كلمة غير عربية. مؤيد عم يقول درهم جاي من دراخما، عملة يونانية قديمة. في الحضارة الساسانية أيضا، يعني الحضارة الكردية 250 ميلادي حتى 600 إذا 650 أو 645، حتى الغزو العربي الإسلامي اجوا وخربوا هالحضارة هاي. هاي الحضارة الساسانية الكردية هن كانوا يستخدموا لفظ دينار ودرهم، أما يونانية دراخما ما بعرف مين آخذ من مين، بس بالتأكيد إنها كلمة غير عربية. انتو حاولوا باليوتيوب تشتركوا بالقناة، تشتركوا بالقناة، هذا المهم، تفعلوا زر الجرس. انت كمان مؤيد لا تنسى، ما تنساش. فالموضوع مو موضوع انه واحد يجي ويمدح بحاله ويقول ترى حنا وترى حنا وتاريخنا مليون سنة، ترى انت ما حدا يشوفك، ترى ما حدا يعرفك، ترى الجميع اذا عرفك كمان يعرفوا تاريخك. خلاص، موضوع مو موضوع تقول ترى حنا وترى حنا، لا، موضوع دراسة. ايه مؤيد، مون مؤيد كاتب بانه اليونان كمان بيقولوا دراخما، دراخما. او وهيبة عيسى سلاف وري سرسريمي سرچافيمي تو هر هبي شتا ونفساندني ترجي. و بردوام بك گوتني تدبيجي بيجي و فيديوهاتا بلا بك بيجي. وتنور وكتير كلمات وجبل وشو بيعرفني، قلم، قلم، قلم العرب، عند العرب القلم هو يراع. مرآة هي سجنجل. أنا ححاول اقرا تعليقاتكم وارد. لانه مو ضروري في كل حلقة مثلا اطلع واقرا من كتابي هذا پەندێن کوردی حكم وامثال كردية. Dibên çi Wehîba Îsa heya niha jinhê ji jinên me yî kurd dibêjin dibêjin çi? Wek çi? Ez ji min hevdû gudarî bikin îja. Dola min gundek ji Mûşê ji wer bela kir ji bo Xwedê gundek Mûşê endak. Oho bihuşt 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 bû bihuşt. We guh nede. Nizanim çi guh guh çi didin. Yalla guh nedî. Xwedê çêk û hew. والله ملخص الذكاء بالذكاء الاصطناعي جهاتي والله جهاتي يعني gavak dibêje aniha di dirhem di dirhemekê di bêrîka min de tune dirhem di dirhemekê di bêrîka min de tune hehey. ايفان هالجيل عقلهم وين ونحن وين تفكيرهم غير يا ريت يضل على الجيل لا لا حتى من جيلنا ايفان واللي اكبر منا كمان عقل هون وين وعقلنا وين انت الجيل الجديد اتركك منه ديباجا برافو برافو امون انت كردي عزيزي يعني لانه الكلمات اللي عم تذكرها كلمة بخت بخت بالتاكيد بخت بالكرديه بتجي بمعنيين الحظ والضمير وتخت طبعا تخت بتجي بعدة معاني هي العرش العرش مكانها العرش مثلا الحكمة الكردية بتقول بتوجه للمرأة يا طبعا المرأة ست البيت عم تقول karê xwe bike bi wext û rûnê wek xatûna ser text يعني اشتغلي شغلك بوقته واقعدي مثل الخاتون خاتون كلمة كردية خانم كمان كلمة كردية نقول الملكة الملكة على التخت يعني على العرش هيك درهم كردي بليه كسروان كسروان هلا باي حدا تسالهم عرب او مستعربين راح يقولوا ايه فرسنه سورش سرچاویم سرسریم ka Îvan ka grûpa din kanîn ka li ku ne îro nehatine. Belê belê bigerin ta di vê kanalê di ew xelekên بسبعة يا رب برجو بعربيزي بعربي بيجم يعني في هالقناة ابحثوا عن الكلمات الكردية المقتبسة من قبل العرب لقاءات مع الدكتور مهدي كاكاي أرجو مطر والله يمكن بلكي يجي بتعرف أول علم لبناني مين عمله؟ لا والله ما بعرف يا مون نزانم يعني نازانم Belê ji xwe ana ev hinek gotin em ji hev dûr dibêjin ser الأمير المعني الكبير لا ما عندي المعلومة لا. نانو نانو يعني جاي من النان لا نانو ما بعرف على شو عم تطلقون نانو ها الوان العفو انت كاتب نانو الوان ولا ما بعرف اشرح لنا عن العلم اللبناني. Ma بعرف. Ser cêş عكس عفارة. مون كاتب علم اللبناني اخضر احمر ابيض، لو اصفر كمان يصير علم كردستان. Pêta dil te çi nivîsandî pêta dil? Te da te çi nivîsandî? Deng heyî baş e, ti pirsgirêk di deng duwan de heyî yan na? Ney şekira gerden ji ac, dîsa ji reş tozên samed, qewsên li bala ferq û tac, kî ber reşandin bê edet, kî ber reşandin bê hisab, misrî godan sîqal û tab, sed ristem û efrasiyab, kuştin li wan kir kir cesed. Ooh. Îvan çend kes ji te xuya ne Îvan? Îvan tu bêji ka wane ketine bin sisê wala li cem di done. Pêta dil te çi nivîsandibû? Êvar baş. Êvar baş. Serçavê min. Min nivisandibû sercêc. Eksê wê jî efare. Ser efare a ji ber tişta dimîne a ji ber A ji bin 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 sercêcê dimîne. Sercêc û efare yanî eksê hev in. Qarşiyê hev in, didê hev in. Sercêc ê jor û efare ê binî yê xwarê yê. Erê lê. Va kirine ku ew ê peyvê kurdî kevn in. Meselen serxan û terxan. Terxan çi ye? Serxan î serpêşî dikişîne, terxan jî tewrî tolî ye. Terxan ê tawî dawî ye he. Serxan û terxan vana î peyvê kurdî kevn in ê resen in. Lema ez tîm olê. Wek wek ana ereb ma ji eba ji ebar nabên li pişt. Li pişt. Erê. Pişt gotine kurdî ji ber gotin pişta xwe li pişt kelîma kurdî ya mûn pişt li ereb lema yşîru heye li şû isme li ebaye ma barif şû semûna li pişt li pişt kelîmê kurdî ye. Pişt yanî dahr. لأنه بيرموها فوق ظهرهم تفضل بيتا دل الأمير فخر الدين المعني طبعا كردي مون برافو برافو مون أمير فخر الدين المعني كردي كردي كردستاني شكرا لمعلوماتك مون. حسن خراط. Tabii çi min? Be tu bêje tu bipey te got çi? Hesen Xerrat Kurdî Xerrat bi Kurdî resen necar e. Necar tune ne? Kurdî resen xerrat. Xerrat xerrat me şey xerrat erebî qey. Na kurmanc ez ji te re dibêm kurmancî. Bijî. Hesen xerrat kurdî ye. Bijî. Xerrat kelmet necar. Bimana necar xerrat yexrut xerrat ereba kirayê xwe yexrut xerate yexrut û xeratan. Ji ber ku xirxir jê tê xirxir. Xerrat vê re dibêjin. Va tişt newanî hene ne mesela na bînî hene ka divê gotî nizam çî û min çî ye bes vaya kilmê kurdî resen in. بالضبط كردو سنجار سلاف وريز ومون كاتب اول علم لبناني نفس الوان العلم الكردستاني مون كاتب خرط السرياني تفضل بيتادل. Eva ser vê kelimê resen meselen ku me di gunda pêk danî pir tişt meselen pir tişt me re derbas dibû niha milet çi re ez dibêjim ez şopê vî tiştî ketime. Eno pir tişt wenda dibin di nêvê vê ewê de tema wir ez dîsa sefhake bînê te derket. Pir miletê tune ne eno dibê wela kilmê ku ew ê kurdî yê min farisî yê û nizam çi yê û me wenda dikin yek û ê didiya her tişt natê nivîsandine heta lî go na di ew ê 80 de cî xwe girtî dibê zimanê kurdî na ez ez xwe yek ji wan bidî vî tiştî me çira eno ez zanim ji ewaîlan e ji ê yekê û didî û sisiyan e. Çira li eno niha pir tiştên me di cem me gundî me ê ku tê re derbas bî kesek nizane. Mesela niha dibê bazin bazinê devî pîrê. Bazinê devî bîrê çi bû? Ya numûne. He? Bazinê devê bîrê? Erê. Ew hesnê ket devê bîrê wilo datanîn dora wê. Kevirê reş, kevirê reş werga çê dikirin dikolandin. Luqman silav û rêz. Gobeklî dikirin ve werga didane ser devî bîrê mane berê nêkirine û didane ser devî bîrê digot bazinê devî bîrê. Yani ew digo mesela yani ev pir numune ez karim bûnim ma re mesela vê derê. Destar, rewcik, vana dît ew ê kurdî de tew nekirine kê ê mê nikirine kê. E destar wala min ji merivkî xwe xwest li welat got gi destar camêr hat genim jî anî û destar anî û pê kar kir û şîrove kir û çilo pê kar dike yani tişkî gelkî xweş. Erê erê û berî wî jî heye. Ew destarê va destarê me ê modelê nine. Modelê kevin kevirekî wanî tûj bû û çar yek jî werga diketê kê Bîrê bazina di ketekê çargoşe bû, çar qulpa xaç kêric reş bû. Wanî ço dikirine ke ew bend dikirine ke wanî dorê re dizîviriya ew dar ket. Va destanê ku tu dibêjî va ê bînê ku 1000 salî pê wî vay dirê. Ê ez ser ê gulover dibêjim wilo gulover wilo du perçe ne. Tema di gulover in. Kevir jî werga dikeve ortê pê digirê darek darek dikeve ortê. Ez weya nas dikim. Erê û darekî jî yek ji wî kevintir hê. Ez nas nakim vê. Ya binê ji kêka min tire berdê bes ez rokê nemirim her me gund ez ê gîşte re sewir bikim jî. Ma wê dirêj Xwedê got erê tê vegero gund jî û çi hebe tê tê çêkir jî bi rêdana Xwedê. Me got go Xwedê emir bidê. Qurbana Xwedê bim. Mesela lîskot lîskotê me gî wenda bûne ê bêriyê me ê dengê meselen acelê me Binê re divê hîvehîvê hespan. Hîvehîvê hespan, barebarê miyan, zûrezûrê guran, ewehewê kûçkan, nêvê xwe çî zirezirê keran, libelibê devran, yanî va navê ku va sewtê ku ji va heywana derketî kî kê ya kirine kê kesî nekirine kê. Va tiştana gî hene yanî. Digo meselen bêrî, herne bêrî, digo eya şîrk, digo tûrî bêrî, digo meselen şerbik, digo va tiştê hane ku bes pê şîr diwanîn. Qulingo Mihemed Şêxo keman yixennîha mûn. Fermo ki belê. Xurxur xurxur xerîr ereba ereba xerîc gotina xurxur anîn xurxura avê. Na binê re. Xirrexir. Binê binê ê me kekê Mamosta Elî ê me dorxij waqa wayîn divê xuşexuşê avê binê re çîveçîvê çûçikan gî ji ji hivehivê bê yanî gî ji waqa wayîn ne meselen li ser ew kirina deng hatî la divê hivehivê bê tê xuşexuşê avê tê çîveçîvê çûçika tê. Zûrezûrê gura tê, ewehewê kûçka tê. Mesela va va tişt va navana va dengana gî ê heywêr ê acela û bo ê acela va gî herekî navê. Mesela çêrkê wan ê çikê wan divê mesela a beran a dewar pez. Divê berx, divê kavir, divê hogeç, divê qertanqert, ev mazmaz, divê qertanqert, divê beran. Binê van navara gîl berê dikin. Divê mî, divê kavir, divê berendir, divê bizaştîr, divê mî çarberî pêncberî binê va hema ê mîyan merhelê emrî wan Çiqas nav tê de heye. Ne ji ber ku zimanek geş û xweş û mezin û zimanek fireh e. Ê em lê xwedî dernakevin ha. A belê belê na va tişta re yek aye la çi şopê herê kevin ketî dilê giştî kure tu çi şopê herê kevin ketî. Yani vana gî hene qesda min e baya ê zimanê kurdî û em kes lê xwedî dernakevin. Xwedî dernakev xwedî heba ana êk ev guftûgoyên wilo danûstendinê wilo va tu dibîn çar pênc şeş kes li me re gudarî dikin. Te bala xwe dê çar pênc şeş kes in hew ne bêtir ne zêde. Ê tu nas bike gogê bi giştî. Bi giştî milet guh nade van. Ana ez te xev hevra haşî min te ez te hevra xebera bêjin tune ne wê bi hezaran me guhdarî. Oo oo le Somo ya ehla û sehlen. هلا بيكي سومو. في عندكم كهرباء بالشام هلا ولا ما في؟ مقطوعة. سنغافورة شو وضع سنغافورة حاليا بهالليل هاد؟ سنغافورة اللي قال السياف عنا شو اسمه؟ سياف الشيباني الكردي المستعرب الدنيء الإرهابي بلي بيت عادل. Kevin dehdê Kevin de yekî pirî zengî bû kê ji ew ê derketa tu na çi serê xwe dêşînî. Kê Sûrî derketa la min a dira got ku Sûrî xweş e cinet e tu kê herî derba bixwe serî te yê. La got heq neheq e û neheq jî heq e ez vî bajarê rûnanim. Tu na çi şopê ketî şopê kerin kûçika ketî tu kê alemekê li me ew bikî. Kûçikî ew ê kûçikî raketî pê li dêlê meke. Wê bireyine. Lê. Dayên qilçixê çavê dijmin anî bes ez çi bikim dinya. Ê ev e ji xwe Somo keçek elewî li Şamê rûniştî wek dibêje. Di YouTube de dişopînim ji em jêr got kanî bê kehrebe li cem we heyî ronî. Ha wek wek Melayê Cizîrî tey dibêje roniya çavên nebînan, murşidê meczûb û dînan darûwên derd û birîna min teleb dîna te ye. Ne? Çi çi xweş dike. Oja ez çi bêjim. Lê zanê îro jî min got îro bû belkî min got bi xêra ev zeka sînaî derketiye îja ji ber ku helbestên Melayê Cizîrî ê her demê ne her dem her dem yanî bûne çi îja helbestê Melayê Cizîrî dihêlin zeka sînaî bistirê oho çi xweşik derdikeve. Luqman Bêkes silav û rêz ji te re. بالضبط دين غير عربية صح ميديا كلمة ميديا. Tişta çi bêjim haşa haşa dûr da kelîma ka nêrin yekî yekî re got arê te min bû ara min hebe. Got ar? Yekî yekî re got got arê te min haşî hazir me got dûr got îş ara min hebe. Ha ha bravo. Eh. Wek te yan wek dibêje tif beqê kirin go ava gol û çema me min şil nekir wê tifka we min şil bike. Vî hawî ne? Tamam. Îja ez bêm ser ar. Ez bêm ser ar. Arê lê. خاص خصوصي خاص خصوصي كلمات غير عربية از عار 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 كلمة ميدية كلمة ميدية كردية خالصة آر تعني الشرف العرب أصبحوا يطلقون عليها بعد ما أن اقتبسوها عار ومع تغيير المعنى إلى عار أي الشيء الذي ينقصه الشرف أو لا يوجد فيه شرف علما هذا ليس المعنى نفسه في اللغة الكردية الميدية عار تعني الشرف. Ez bes bixwînim kî çi nivîsandiye. كلمة دين نعم دين دين دينجر في اللغة الكردية الميدية دينجر هي دينجر يعني دينجر ez dixwazim derbas bim besê mamoste fermo ki fermo ki belkî mişter şand jî ava mişter şand فرموك. كرمانجي هلا اقول لك كمان زكاة اصطناعي بس كسرت الدنيا صاحبها كردي من تركيا صاحبها كردي من شمال كردستان ايفان وليس من تركيا وهي باعثة سلافو ريس. Êvar baş mamoste Herat. Êvar baş serçavê min. Çawan mamoste Sax be, Xwedê ji te razî be, zor spas, Xwedê zaroka bihêle. Ha mijarê we çi ye mamoste? Hema mijar wê rojê zindî derketim min got îro mijara me gelekî girîng e. Navnîşana wê ne tiştek. Ji ber ku min got milet li mijara gudarî nake, li babetê gudarî nake, na em ê bêjin hema ne tiştek. Yanî çi hebe em ê bêjin ji xwe. Me hinek gotinê kurdî peyivîn, gotinên pêşiyan, em li ser gotinî kurdî resen peyivîn, kurd çilo gotina ji tişta tînin, wek çivîk û tîçî û serçe û çikçikan û ev tiştên wilo û gotinî wilo yanî şebûyeke kin e lê bi sûde yî. Ji xweza yanî û hin û hesab xweza. E mamoste ma ma di Quranê de pir gotinên kurdî hatine wek divê bikaranî wek meselen gotina mitirfîn heta niha eno navê jinê me yê berê divê navê Terfa ye. Ê Terfa li cem ereba tune ye mamoste. Terfa li cem ereba heye. Ez vêya nizanim. Terf, terf wek yekî çilo, yekî wek yekî wilo xerriqî bi di mal de, yekî maldar bi, yekî malî wî pir bi, yekî bangêr bi. Bi kurdî min got qey ev wata wê ye. Ez zanim bê bê terbûş gotine kurdî terbûş lê terfa ez nizanim. Hemîd Sîno êvar baş ser çavê min. Fermo. Terf mamoste terf terf. Teref yanî zengînbûn, gewîbûn. Û gotinek din jî mamoste ew jî el mille. Mille di Quranê de mille ji millet hatî. Rast, ev ya rast. Pir gotin hene mamoste walla min pir gotin jê derxist. Xwişka delal navê ew ê navê melaîka kî nêv erebî ye? Erê. Ê ma tu kê çopê kevê cûdî nêv erebî ye. Filistîn nêv erebî ye. Ê va tiştê hane ku na dibêjin na îşê me Quranê te em me va tiştê ku gotî em divê peyvê kurdiyê resen ku di gundekî de ê gundî hîş bî di gundekî dernekeve zimanek jê çêdibe. A ev babeta min jî va ye. Mesela ku tu dibêjî nimûne, em divê mesele te min vê nimûne. Nimûne mesela ser bêrî dibêjî ser palê dibêjî ser navê ew tiştê ku pêk dianîn navê ecelan çîlkê ecelan dengê wan sewtê wan vana kî Xwe vana gê wanî to bike zimanekî çi yê dibê zimanekî fermî. Şora min vaye şora min ne mesele ez şopê ketime filan ê filên û filan ê ê me bi xwe em lazim e bê vaye ê mê ne mesele hîn şopê ê wan ke va ê mê bira wer bêjin ewna dibê ê Mamoste ez jî dibêjim ez bêm ez bêm mileta gişa wek dibêj kaniya Kurda dizîn. Gişa di mîrasê me bine ez bêm ne ê wan wek ana birayên birayên bu ar ar mamoste dema kurmanca dibê eyb û ar. Ev her du gotin hevdu girêdayî yanî veya kurdî mamoste ereba istifade ji me kirî. Biyamoş serçava çawanî başî silav û rêz. Gotinê hin û dîroka me kurdî ji a her mileta kemtir e. Û ziman ji kurdan dûr Binê xwişka delal na kanî ku der dibê û bi rê ve diçê kanî der dibê pir tevê dibin. Bes a me kaniya esasî ye. Kaniya esasî miletê tewrî kevnar ku çi jê derketî î wî. Niha çi ra meselen ulemeê asara derketine û ulemeê tarîxê û ulemeê divê here tehlîl ke DNA û nizam çi va tiştana gî dibêjê. Çi ra ku vedigerê li eno esas nexwe heye. Esas divê va miletayî Zagrosî, va miletayî ji filan derê, va miletayî ji filan derê, va filetê tehlîlê DNA Va tiştî kî didê te? Çira didê te? Leano dibê va mileta berê koka xwe yê. Niha tiştekî Deng tê we xweşik ne? Çemel. Çemelê xwe û kokê xwe binê ez dibêm çemel, ez nabêm fira. Ez dibêm çemel. Çemelê darê û kokê darê. Em kok in, vayê din çemel in. Bira wer bêjin niha ku heqîqet hebe û dorxilixî hebe divê kilmê ew ê peyvê kurdî hane dorxi delhemek axwî vêrê. Binê? Berê gotine. Na merî dorxî pê jî tune ne, Mamosta Elî jî got. Na merî ku min me dorxi got em şara wî dorxi şorê dikine û tiştekî degerê xwe ye em dibêjin ne kes me got were nake. Em min ha got, min got ku me niha bi hev re di peyv bigotane te wanî kir û Fatî wanî kir filên wanî kir wê hezaran me guhdar kirin. Bes meselê me ne çi meselê me me û xwe wenda kiriye em wenda bûne. Erê. Erê em wan dabûne. Binê na min di min dik peyv jê re gotin, min got serxan û terxan. Belê Ramî rast. Sercêj û efare. Yanî binê va bona kes nav kar nayînî. Ser cê. Terxan, Terxan jî mamoste ev gotin li cem min jî bi kar min û zaroka heşey û hizûra we wextê got pir navayî çû digot bûyî terxok, terxan. Ev nav lê. Erê digot terxan. Sercêş jî wextê gendema genim çêdikire digot ev sercêş digot ve av ser dikeve. Ava Erê ser. a ser e ser sercêc û efare. Ê binî ye binê divê za digot zarok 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 nêrî got pîrekek sê çar zaroka tînê î tewrî çik divê va efara min e. Efare ê dawî ye. Ê dawî ye işte ez vê mesela dûm bi kar tînim mesela divê wana va tiştê wanî û mera bi kar wanî wenda nabê bes ku mera bi kar nanî wê wenda bê. Hetanî efare jî yekî wilo kêm bû ji kêm ba jî digot efare yanî wilo hebkî kêm ba wilo çikî wî digot ve efare ye. Digot vaya Bijar Ha. ez bijar im bijar. Kew hene kew hebûn kewê hane gozel hebûn kewê cure hebûn. Kewê gozel ewî esîl bû ê cure jî jê ew bû digot vaya cure ewî wek bes efare ê talê ye. Erê bi min nas kir bija. Ho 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 ê wê rojê tu fe ser serê min ser çavê min. Belê belê belê. Silav û rêz. Dihok ne dihok ez ne şaş bim. Xiyar hebû ji hinekî dawî bêkûn wilo xwaromaro bûn digot cebûrê dawiya xiyara rehmetiya cam tim ev gotin bi kar danî ew pîrekê me yê mezin digot cebûr wilo bêkêr ba gurdomirdo ba kêm ba digot cebûr. Ê Cebûr ewî harî gulhev geriyay çû erê meselan taliyê êna mit ew mitî ewê mitî wî ewî xiyarê mezin nake tu çû çû çik dibû li hev dizî vire vire digot Cebûr. Şûnmayî rast e Luqman dibê şûnmayî Hemîd dibê paşber. Xirtik çi ye? Ka ji me re xirtikê ji ser xirtikê peyvin we hîba piştî wê pêta dil. Xirtik, xirtik ew e, xirtik xiyar e û xirtik jî ew e encûr e. Xiyar, xirtik na Ecûr e. ecûr e? Ecûr e, ecûr. Mamoste ne ji ji çi kir digot ji navê ji bîram çû kursa navê çi? Dolme. Dolme. Kundir e. Kundir, Dolme, kundir. dolme, dolme. Dolme gotin xirtik. Na xirtik binê re xirtik encûr tune ne encûr dikirine xirte xirt. Vê re digot xirtik. Encûra digot xirtik û xitî û xiyar. Xiyar nizam navekî çi tûnî ye nizam ez vê nizam vê xiyarê manê nizam ê kure nizam. Qitî mamoste em em dên qitî. Pêta dil, pêta dil, kêlîkekê. Li ser TikTok Luqman Bêkes ew jî dibê kûsa xirtik, xirtik ser kûsayê. Ez ê bêm ew ji Efrînê. Erê Wehîba Îsa ji devera Dirbêsiyê ye. Hevayî Îvan li ser YouTube ji Amûdê ye. Ew jî dibê xirtik li cem me em dibên kûsayê. Bijar keyf uşarik fil munaqeşe lilesef bijar la testatî اليوتيوب لا يعطي هذه الميزة حتى الآن للأسف يا ريت چê bibe bijar tu kurdê me dihokê ya te Kerkûk bû 100% tê derbas bû xwe dixwazim tu derbas be belê bêje xirtik kûsa yê pêta dil dolme Na dolme em ez got çi? Dihok dihok Em dibê kundir. Kundirê isti binêre. Binêre em dibê kundir. Kundirê isti kundirê qiş. Binê ha kundirê dolman. Kundirê dolman ew ê ku me digot kundir. Kundirê bi isti ew ê ziravî dirêj bi isti bû, istî xwe xwar bû û digotin kundirê qiş. Kundirê qiş ew ê guloverkî mezin. Ava hersê re digot kundir, kundirê kundir, kundirê isti, kundirê qiş. Bine Wehîba Xan ew kundirê qalind ew ji pêvî ew li binza belkî li Kobanê nabêjin çi ji tê ê me bên qitî ne gelkî xweş in qitî. Na mamoste qitî we ne kundir mamoste qitî ew jî dibê beşek ji ji Ew jî ewanê wilo ew jî wek yanî beşek ew jî ji divê çi ew jî. Ji çi? Serkaj be. Em nema zimanê xwe bika. Qitî qitî tê tu wek xiyaran e dirêj in zirav in bêtir. Zirav. Tirozî Şêrgo dibê Tirozî ew qitî ez nizanim li Kobanê hûn hûn ji wêr jî dibêjin ew. Em wir em dibê xetî binê re xetî ewî gewrî ziravî xet xetî. Bijî gelkî xweş in ha ji xwe ew. Erê ew ya em vê re dibên xetî. Binê xetî hê encûr hê nîvê xwe çî kundir hê kundirî îstê hê. Wa Îvan dibê qitî dibê qitî û ecûr heyat in ma heyat in û bes wê rojê min qitî qitî û ecûr û biha bûn jî ya Îvan min got divê gez bibim û wilo hinek xwe û bes bixwe hewin. Na na binê ê dirbasî jî eweke din hev vê re digotin şilingo. A şelengo jî mamoste. A benê digot şelengo ew ya jî di mabênê mabênê kelek û xitî de ew ê ecûrê de vê re dibê werga dibê vê re digotin şilengo. Ko kolin ka ez binere ji wer bêjim bê dihok çi dibêjin li ser youtube ji dihokê dibê kûsa kolind kolind ji ber ku min dî min dî serok Nêçîrvan jî di hevdîtinekê pê re digot ez ji dolma hez dikim ew jî digot dolme. Erê wala ne bi xêr û ne bi ehla dibêj got wek ku jin dibêj. Qitî xesa ez nizanim Luqman qitî bi erebî çi ye nizanim. Xesa ew qitî xweş wilo heyat in heyat. Dirêj zirava dirêj in xet xetînin. Vê re dibê xetî. Ew ji me birî me xetî me dixwe xetî. Erê. Mamoste şelengo û şelengo ew ê girover e. Nefsa evê ana me got navî çi ye? Ecûr. Ecûr e. Şelengo nefsa ecûr e. Lê qetî gilav û dirêjtir e. Erê erê jê mestir e. Qetî gewr e. Xetî keskê, xetî gew, erê xetî, em divê xetî, em navê qetî. Fadil selamat Fadil uîdek mbarek ya ehla wsehlen. Qetî heywanê wanî ku difirê. هلا كان في معنا شاب من الجزائر تصور قال انه عمري 13 سنه 13 سنه يا رجل بس كان ذكي ما بعرف. حيوان حيواني هاني قلت هيك تاني سەرچاوی معلم وەزیر. عەرەب دەبێ چ؟ عەرەب دەبێ قەتە. بەس ناوی خۆ bi kurmancî qitî. Û kew, kewê gozer û kewê binê ra kew, kewê go heta navê kewa gîj hev. Meselan dibê kew, gogelçî, kewê gozel. Em dibêjin dolme û xirtik. Dibê kewkirk yanî yemenê. Van navana yanî heta heywanên me her ewekî her sifrek navekî xwe heye. Erê, li cem me kewşînk heye. Ew kewşîn heye û û kewkirk heye. Ew ê ku dibê kûkûk, kûkûk dixwîne em vê re dibê kewkirk. Kewşîn jî kewşîn e û kewê gozel jî kewê gozel e bes gogelçîn jî hê vê re dibêjin. Mamoste te got na te hat bîra min te got qitî heywan ew li cem me divên qitik mamoste qitik di eyamê biza di eyamê wextê çinîna zada de Çinîna mûsimê di wê çaxê me re wan didît nav nav zeviya me didît hêlînê wan û çêlikê wan. Ew qitik bû. Erê qitik. Em divê qitik, em divê qitî, qitî ew. Na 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 bise bise. Ew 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 çivîkana ew qitik in. Qitik û henê jî êm dibên barûta qitikê ew ji pêv qitî ne. Qitî a xwarin e. Wek ana te got pêta dil. Ew ê nê dirêj. Em divê xetî, xetî û qitî. A erê, ew ji pêv ji pêv qitika ne. Qitik gelkî xweşik in. Em dibê xitî û qitî. Erê bes qitik qitik li Kobanê ji qitkar dibên çi Luqman heger tu li vir bi Şêrgo. Dibê qitî. Qitik ew çivîkana û li xweşik ha. A em dibê qitî. Qitî ne? He. Û ew jî û ji yek a din jî nizane ew çima jêr dên barûta qitkê wilo. Erê. Barûta qut mamoste ew jî newek ji wek dibê ji ji çûkayê ew qutik wilo. Ew pê rey erê bi wê fikirê de. Fadil erê erê naam. Sah erê yanî naam erê. Erê. Belê ew jî çû. Çivîk û tîtî û serçew û çikçikan û û bûka mişk. Bûka mişk hûn zanin ew di baranê dibêtir gawa baran pir da ahwa biçûçik bû Xwedê hiştê. Ahwa hingî xweşik jî. Pelçîmok hebû pelçîmok jî. Rihê min jê dire. Me digot me digot dûvsorik. Û şivan xapînk mamoste digot şivan xapînk. Şivan xapînk ew ê wekî de hebû hebû ew şivan xapînk. Barî barî qitik a li Efrîn dibên barî qitik. Dêmek hemû wek hev in. Qitik. Qitik ew ji ber çûçikbûnê bes pilçimok rihê min ji wan dirî. Ya Na qitik ne biçûçik in mamoste qitik mezin in hema wek kê wek kevoka kêmî kevokan wek kevokan. Erê xweşik in jî. Xweşik in birdin wilo. Nizanim gelkî gelkî xweşik in. Me pir ew didîtin me nav zeviya didîtin berê nav erd merdê xwe me didîtin dema zad dihat çinîn hêlînên wan. Mamoste wer me girtin hetayê bes kewiya kewê gozel. Me jî ew girtin. Ê ana ew ew qitik te wan dixwar? Erê lê tê xwarin jî. Min wan nexwarî welleh. Goştê wan gelkî xweş mamoste me pir xwarî goştê wan gelkî. Ê me ez wan bibîn ez wan naxwim hingî xweşik in mere qêmîşî wan nake wan bixwe. La ma wiça çûçik û xê min derek nedîst mamot. Şevrevînk çi ye şevrevînk çi ye Hemîd? Çi yî şevrevînk? Got seyad ew dibirin nîçîrvana ew digirtin qitka pê teyrê her wan digirtin. Wan çê dikirin wan pê sey dikirin. Belê. Erê şevrevînk çi ye? Ew jî gundiyeke qeh e. Erê ew. Erê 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 û û helbesta dinivîsîne fermo kin peyvin. Çil cem ê yanî qitik hene. Mix markêl cem me jî qitik hene ez herim ez ê ez ê bikerim. Bes ez naxwe bi gunehin la xwe şikin. Xwedê ez pendê kurdî jî datînim. Ez jî datînim. Baş e. Saeta te xweş be. Ez jî datînim. Mamosta me vîtir wî ew kirî. Wî çap kirî. Me çap jî nekir. Me kir û Yazmîn ew kir darî ew kir me nikabû çap kira me riviyan. Dibê te hûn her du hevdu bişopînin Pêta Dil û Wehîba Îsa. Selah Hemo çi nivîsandî? Dibê tivîrk, tivîrk li ba we hene. Tivîrk çi ye heger te durist nivîsandibi Selah? Tivîrk im belkî çi? Tivîrk? Tivîrk. Bira bi erebî bêje. Ramî, Ramî ser serê min, ser çavê min û şeva te jî ma xweş birê min. Ramî tivîrk. Çi eyro qitik li wir hene. Bela bela binivîsîne. Ez deveke zê herim mêks Îvan. Ela mê qitka bînin. Wala hingî xweşik in wilo bes sax bi sax bin ewlo. Ana demê wan mamoste di ça di çinî wan. Keç xwişka Delal ez ew rokê ez wanî çandirî dikime. Toximê xwe çê kir, min wanî ji xwe re wanî toximê xwe yî kom kir, şifêr wanî dacoyê, ez jî wanî ser ber ew bûm. Li ber min wanî. Belkî Cengoz tirsiya gi bixwe. Hetê xwe stand, şifêr dayê min dî ew. Kemalê qor heram ekilhom. Kevok. Ez dîsa hatime ber qêpe wê mamosta Elî aciz bibe ye. Tema ji xaniyekî hatime xaniyekî. Min teqereq ji wir tê ez hatime vir. Min got, Hez kirina min ji te dîlberê di dilê min de hej veda, ew dîtina te li ber çavên şewq veda. Cengoz tirsik gi bixû têkev zigî wî zigî wî bireve. Romanê min çûn dewra berê, ez biçûk bûm bi hêvî bûm, ez mezin bûm hêviya min nema. Ketim qeyta kevokê, ketî xeyta xebatê. Me ti carî wan nexwarî ji ber ku hindik bûn, hindik bûn û niza hingî wilo çûçik wilo nizanim wilo çawa. Dil birîndarê kivanê, birîna min kevnar e. Saeta te xweş be. Xweştir. Saeta te xweş. Xweştir. Xiyar û tirûzî û kulint kotir bi biçûk tivîrke. Erê ji ber ku erê mane ez jî wilo dibêjim ha. Fatma Fatma te bi kurdî danî mam dêmek tu kurd ji kurdî ji te re bê êvar baş te re jî silav û rêz ji te re. Hûn hatin tiliya xwe laykê xin kanal we neşopandibe bişopînin piştgirtiya wê bigirin ma çawa çêbû. Ez de Fatma ne ji te re dibêjim ez bi giştî dibêjim ha bijark li Duhokê bela bik li Duhokê bela bik bijark. Vê kanalê. Şevrevînk yanî xeffaş. O şevrevînk ez ê anha bêjim ji Hemîd re. Bijark ev kenal dost hevalên te li Duhokê belav bik vê kenalê bê bişopînin guh bidênê ez çi bêjim. Hemîd Hemîd heger tu li vir bi va ji Duhokê dibêji bijark ji xwe birayê me yê bijark dibêji dibê şevrevînk ew li ser pilçimokê em dibêjin şevrevînk. Şevrevînk belkî barçên kelo. Erê vay bijark ji Duhokê jî dibêje ew pilçimok yanî em dibên pilçimok. Hûn dibê pilçimok em dibê barçimk. Barçik? Barçimk. Barcimk. Nizan. Na na barçimk. Barçimk. Fermo kom peyvin ez bi ez bi YouTuber peyvim. Dibê dibê çi dibê barçimk çi re dibê barçimk? Ê ê Fadil Fadil yani Türkiye Türkiye فتحت العنفات الست سد الفرات واجت وغرقت محافظتين. Dibê kes nemirî gule jê kirî. Yani kesî xwe nemirê wê jî mesela Tivêrk. Hemam welakin asghar. Civînek çê dibe yek tê nêrê ku berî giyan turî xwe boş dike la bê te çi bînê baçî bike berî ga xwe rû çikon ha çi kir sebir ke. Ji bo zû her gotî zarokê min zarokê min birçîn û ez ê zû xwe birûçikînim û ez ê herim zarokê xwe. Dokbûna ê gotiye. Erê vaya dibê ji bo çawa Hezretî Silêman ez çi çîçikî top kirine û ew rehelê pîza kê nizan ji pirça çêkirine wê berî giya xwe biçikondî. Mamoste ez ê ser mînakekê bêjim. Bêje. Mînakê. Pêta dil dengê xwe bigire ji bo deng wa vedigere deng. Ela bigire li cem xwe bê çê dibe. Dibe tu karim bigirim. Xwişka Wehîbayê bêje Wehîba Xan. Divê xizan bin ne nizam bin. Xizan bin ne nizam bin. Di civata giran bin. Di dan û stendinê di rêzan bin. Hêdî hêdî Îvan wê hegiş çê bibe. Di pirsgirêka serhevgêr bin xwedî ûjdan bin. Hûn ê li mazata. Wê hemû tişt çê bibe. Hûn ê li mazata giran bin. Divê şoreş sê heb wê bi kar tînin. Ê zanyar wê çê dike û ê dilpak û zelal wê bi rê dike û ê pîs û sitimkar fêdê jê dike. Divê dema dema siwar Bijar, çê bi min ji te re got te wê çima li min venegerand, te çima tiştek negot? Mamoste, dema siwar çê bi wê hest pê li rê be. Bijark. Êva gî pendê kurdî gî cewher in. Evana ji pendê min in mamoste. Divê ez zanim dibînim ez te berê bes te bi şeklekî ew yanî te vekirî erebî divê çi divê sewra yuxattituha al-uqala yunafisuha al-aghbiya yetasallal aleyhim al-bürokratiyye te eyn gotî te bînê ku yanî werga çewre kirî û qafê te te efer bi ser Ji xwe min dengê xwe li ser TikTok girtî ji bo tiştî hebin ez dibêjim deng nere wan deng bê we ew dipeyivin. Xibiya neêm gotiyê dilpak û zelal. Yek Ma erê ê ê ê kî dikeve dûm ê dilpak û zelal dikeve yanî dûm heştê sere bes çi te ê gotî ez nêm te wa çewre kirî û li wa şebab kirî eferim ji te re yanî te bi zimanê me tiştekî xweşik danî. Sax be. Min pir danîn mamoste wela ve Tamam, tamam, tamam. Divê divê çi em bijî ser vê danîn. Min got xum xum dikê xuş xuş dikê tava reş e. Bi ber ketî qal û qirş e. Em kurd in, ser bilind in, çav li rê ne, dû mel pê ne. Em dûm penaber in, der bi der in, rê û rêçik nêne der. Em ji xwe bi xwe re wek şêr in, ji xelkê Îvan û xerîb re Bijark wek te pezê îro nêr in. vîdya berî Bi zindî vekim çeneqelê û dohikî reqayê min û li belav pêra kir ye a. rihê pêşî ameye, çi ku mirin tê de ye. Tas hat û çingiya çi rast çi derew. Tune ye. Me davêjin zindanan çi ku peyva me kurdî. Ez eziya min û te loma em bê maf mane. Yeketiya min û te misoger e mafê me. Belê. Saet xweş be. Çike çike çekêle çike çekêle Fîza xwe. Ê erê Îvan ehewlo bişîn sê çar hevalê xwe re şeş heft hevalê xwe re mejiyê wan reş bik. Ehewlo ha. Zor spas Fatma tu her hebî ser zimanê Kurdî dinivîsan. Bişîn Îvan û Fatma bişînin ji dozya verê xwe. Erê ez jî dengê xwe digirim hûn dipeyivin û ez jî ez û YouTube em bi canik û camêra bi hevdûr dipeyivin. Bra bijî bijî Îvan. Hewlo ha eywa dîn ser ev hew wek te şand. Baş. Demek ana vî hawî ji xwe ev şev bû hêr kes bêm hinkî me dirêj kir. Ez normal lo ke Wehîba min şa tu her hebî Fatma zor spas ji te re li çîn çîn kirin Zulfê ev melayê Cizîrî me jiyê min biriyê Ez rastî bêjim. Û ja tew ana stranî wî jî tew çê dikin di riya zeka îstînaî wan wilo gelkî xweş dikin wê wê xort û keçên kurd vegerin li Melayê Cizîrî wê nas bikin bê çi niza heyne wek me yî heyne wek me bû tew tiştekî din ê wî tiştekî din wilo gelkî bilind dibe wek Seydayê Cegerxwîn gotî we dît ez firiyam ji xwe min baskê Melayê Cizîrî girtî hingî oo gitew ji xwe ez jê fêr bûme neyşekir çi ye bijark tu jî li vir ji dihokê ez dixwazim tu bêj neyşekir neyşekir. Neyşekir qesr sukar e. Bijî gerden ji ac Dîsa ji reş tozên samet ney şekir qesab suker. Yanî dibê ney şekir gerden ji aj. Ney şekir yanî bejna wê bejna wê wek ney şekirê ye û gerdena wê jî gerden ev ji xwe gerden jî wek acê fîl e. Dîsa ji reş tozên samet ev reş toz ji xwe ser ebruwa wan dibêje. Oho ahvana ev mele ev şeyda kirî stran bi xwe gelekî xweş kirî gelekî ney şekira gerden ji ac. Bi hêvî min got hîna hîna hîna. Fadil Fadil Wehîba belkî pêta dil ji xortek ji Cezairê çima çend cara me helbestê Melayê Cizîrî xwend camêr yek demjimêrê jî ji dimam 50 xulekî bi Kurdî dipeyivîm û ew bi Kurdî nizane bi Erebî dipeyive. Dima û ja anha kêfa wî gelkî ji Melayê Cizîrî re tê li ser YouTube çi nivîsandî Melayê Cizîrî yanî imlaq şi'r. Bijî Fadil. Bijî Fadil. Eşit. Bijî. Me çi got? Me me çi gotî? Me gotî ane gewre weke hîve. Zor spas ji bo te û hemî temaşevanên hêja tu her hebî her hebî Fatma. Bijark ez li ser fês Bokim belê ka tu ez li ser fês bokim belê ka ez li ser TikTokim ana Facebook ez tem hevalê hevin bijar ez nizanim. Saet xweş. Xweştir. Ez nizanim ez xwe te يعني طولها جميل وهيك رفيع ني نيشكرا گردن جعاج دي سأجرش توزين صمد قوسين لبالا فرق وتاج كي برشان دن بي عدد Kî ber reşandin bê hisab, Misrî godan sîqal û tab, Sedrestem û Efrasiyab, Kuştin li wan kir kir cesed. Opa بس مع الشرح بتصير احلى اجمل. Maşallah. Melayê Cizîrî kes. Oh ho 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 gotin gotin jêr navê. وكمان فاضل يعني اشعاره كثير من اشعاره هيك كانه تخيل كانه تسلسل يعني بتشوف انه هيك شوي شوي عم ترتفع شوي شوي عم تحس حالك انه صاير معك هيجان مع القصيده مثل ما هلا رونيا چاڤێن نەبینان مرشدێ مەجزوب و دینان داروێن دەرد و برینان من طلب دیناتەیە رونيا چاڤێن نەبینە يعني انت نور عيون الناس الذين لا يرون رونيا چاڤێن نەبینە مرشدێ مەجزوب و دینا أنت مرشد للأشخاص المجانين والمجاذيب داروێن دەرد و برینە دارو بالفار كلمة فارسية دارو بالكردية درمان أي داروێ دەرد و برینان يعني أنت دواء للآلام والجروح داروێن دەرد و برینا من طلب ديناتي ما بدي شي بس بدي اشوفك بس ما بدي شي. La binê çi wesif dayikê divê çîn çîn dikê wa zilfê te min di benda zilfekê dil dabû destê pîrê eşq. Çi wesfê çîn çîn dikê wa zilfê te. Le le Ê ev ev ji pê vî a dibê çîn çîn kirin zulfên siyah kesk atlasa dîba qeba êdî nîşan nabe xuya têkil kirin lazim sîba ev ji pê wê. Erê qeza min binêre çi wesfê vêkê got çito ro dibe avê ewanî şew xwayî nabriqe dibê çîn çîn zilf ew ya xezlê min el şe'er dibê bira min di bend wê derê de xwedê bi serê xwe di wir kira bi xwedê jî qisme evê xwe bibira amnetê xwe bibira. Çîn dikê wa zilfê te min di benda zilfekê dil dabû destê pîrê eşq pîrê eşq xwedê ye. Belê hel qisa ma barfa Fadil. Nizanim. Ez veya nizanim. Lê lê di nav re jî ji xwe berê jî min got wê di helbestê xwe di navê Kurdistanê kêm bi cî anî lê bi cî aniyê Newrozê bi cî aniyê Di helbesta Dîsa jin û bêhale dil saqî werîn cama zûcac tê dibêje Newroz û ser sala dil e di di malikekê de. Di malikek din de dibêje tenha ne Kurdistan dide, Şîraz û Yeng û Wan dide. Her kes li ser çavan dide ji Esfehan têtin xerac. Hoppa. Bara Xwedê ja me got çi? Hay hay بس ليش البنت بهالشكل انتحرت فاضل؟ اكتب لنا مشان اقرا. Ê min tiştek di vir gava dibê tenha ne Kurdistan dide, Şîraz û Yeng û Wan dide. Her kes li ser çavan dide ji Esfehan têtin xerac. Ev çi dide? Çi dide? Xerac, bac, darîbe didin. Ê dêmek di wê melayê, di dema melayê Cizîrî de dêmek coxrafiya Kurdistanê hebû lê mixabin ew coxrafiya wan ne tê de bû Wanê. Bala xwe dênê. Dibê tenha ne Kurdistan dide, di nav re jî dibê Şîraz û Yeng û Wan dide. Ez vêya nas dikim ez bêm Wan li ser Wanê dibêjim ma li ser çi dibêjim? Ez hûn hûn bipeyivin fermo kinê we. Muxbeçê bin mey firoş her sehera tên sema şi'r Melayê Cizîrî. Dijmin de bû darîbê dide yanî bacê dide wek tapo dide hasilê tapo dide خليفة فنان الشريط كان عليها وانتحرت من كترة أوه من كتر الحزن لا حول ولا قوة إلا بالله تê bi wateya çi gava ew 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 çi dibêje ew yara xwe dike mîna yanî împeratoriyekê ew împeratorî her kes bacê darîbê didênê û kêfxweş dît ê darîbê dide ne bi kêfxweşî dide ji ber ku zehmetî lê tê. Te nas kir? Ev wilo teşbîh kiriye bi vî hawî. Di gava dibê her kes li ser çava dide. Ma kes darîbê bi kêfa xwe dide? Na, ne wilo yî. Bes gava dibê Şîraz û Yeng û Wan didin. Dibê didin. Ê wan jî dibêje, ez ji ber vî hawî dibêjim, Dêmek wê gavê ji ber ku tu gelek ciya di navê Kurdistan gava hatî gotin bi xwe ne hemû Kurdistan civandî ev pêv ji pêvî dewleta Mîdî, Mîtanî ji ber ku Kurdistan gelekî fireh ye û dewletê çêdibûn Sasaniya e me hemû stendine Kurdistan û bêtir ji Kurdistanê jî ew tişkî din e Mîdiya pir pir stendine dêmek di demê Melayê Cizîrî de ew tişkî din bû. Berê ji xwe tiştek nema ez ê zindî bigirim hew. Ez westiyam. Bigire. Saet xweş be. Westiyam. Şeva xweş be. Bimînî di xweşiyê de. Ti ser serê min ser çavê min kak Fadil Wehîba Xan îro hatiyê li ser seran li ser çavan hatiyê cara yekem û kengî te hat ji xwe li pêşiya te vekirî rê tê derbas bi jî tê derbas bi ji xwe silavê min ji malbatê re hene. Saxbî. Kekê Elî te got te divê Fadil ez xwe çet kim. Tema navî min Fadil e. Na ez li ser navê Fadil xortê Cezairî dirim no. Ew jî. Ez zanim te li ser navê wî darê ku her ku te divê Fadil ez xwe çet kim. E na şûf Fadil şûf العزيز بيتا دل ضيفي على التيك توك انا بدي اجي يعني احكي معه عم بقول له فاضل يعني فاضل لانه فاضل خالد عم يتابع باليوتيوب من الجزائر شخص محترم جدا له التحيه ولكل حدا مثله فتخربط بالاسامي بيتا دل سلافو ريش تره ومشتر تایبەت ji Wehîba Xan re cara yekem derbas dibe, Fadil ê te ez û tem timî timî ne. Na na ez tem ê malê ne babo. Eyba tê pêşwaziyê ji xwe pê bike, cara yekem hatî ser seran ser çava hatî. Vacî mana xatirî xwişka Wehîbe pêta di pêta dil min çi wanî. Îvan tu sax be zor spas. Eweke min hê mîna gotî şarekî min e dibên. Ez dibêm gava dihat bîra min hêsir dadkes çavê min arpê diket dilê min bela dibû ramanê min. Ez kêva ramana dirêkim şîn û şaya ez çêkim vî dilî avekê lêkim. Ava çemê Feratî ve namrînê pêta dil. A min ji wir wanî. Min nexşandîbû navê te li rûpelên dilê xwe. Gava radibû pêla dil pozmîş dikir navê te. Ez te ti car naynim bîra xwe hîna jan li koka dil. Saxo mamoste. Her hebî, her bijî. Bibînin xweşî de û şeva wê xweş bê û înşellah selam. Ser çavê min, ser serê min bû her diya û çi kesê çi kesê şopandin, çi kesê nivîsandin. Hûn bimînin di xweşiyê de. Sax mamoste. Şeva me xweş. الشكر إلك كمان فاضل المحترم إيفان بجارك فاطمة رامي واللي نسيتهم كمان زور سباس شكرا لكم ان شاء الله نشوف بعض بالايام الجايه ما بعرف امتى يعني حسب حسب وقت الفراغ ونهرهبن وشباوة ما خوش زور سباس شور.